Turi-turian ni Sigalegale dalam versi bahasa Batak Toba. Di sada luat adong sada raja na margoar Rahat Raja. Na burju do raja on, jala parasi roha tu angka na pogos. Nunga nania lelengna raja i paimaimahon hasasorang ni sada dakdanak posoposo sian siubeon ni parnihutana. Alai las so adong dope dapot tingkina. Dibahen i, dipapungu raja i ma angka raja sian angka luat na dao. Songon i nang angka na torop, rampak maminta, mangido tu sahala ni angka raja lumobi tu Mulajadi na bolon, asa dipahesorangkon sada anak di raja i. Di tingki halehetansa, dua hali balik bungki manang na 2 taon, manggora ma pamuro, dapot ma sibasabasa, ai gok ma di bulanna, jumpang nang di tingkina, tumundun ma pardihutana. Ala naung sorang sada dakdanak baoa, mansai las ma roha ni Rahat Raja dohot pardihutana di hasasorang ni si Ucok, i ma na gabe tampuk ni ateatena, urat ni pusupusuna. Ala holan ibana do anak, laos ibana do gabe boru di natorasna. Lungun do roha ni anak sasada, ai so boi ibana papuashonna songon tu donganna dakdanak, ai holan sahalakna do anak ni amangna, tubu ni inangna. Dung togap marmahan anakna i, las situtu ma roha ni Rahat Raja. Ai nunga adong donganna laho mangula, mambuat sibuaton di tingki haporluonna. Alai di sada tingki, marsahit ma anakna i, pola mansai posi. Diontang ma datu bolon mangubati, pola margantiganti datu, alai marisuang do, ai ujungna mate do anakna i. Landit porhot gota ni simargalagala. Hansit jala ngotngot. Nunga adong gabe soada. Marsak ma roha ni Rahat Raja. Huhut margudompong hinorhon ni parmate ni anakna i. Disuru ma pangulu balangna papunguhon angka pande manang na tukang ukir dohot panggana. Jala sahalak sian angka pande i, i ma na margoar Rahat Bulu, na malo na utusan, na so adong tudosan. Didok Rahat Raja ma tu Rahat Bulu dohot tu angka pande naung pungu di tingki i. Hamu angka pandenami, dibereng hamu do naung mate anakki. Hasolhoan ni rohangku, tampuk ni ateatengku, urat ni pusupusungku. Sidohononku tu hamu, asa taba hamu ma sada hau na di balian an. Gana hamu ma i suman tu rupa ni anakkon di bagasan 3 ari on. Mangkilalahon naung purpur raja i, ndang marrindang be. Sada ma rohanasida mambaen songon na nidok ni raja i. Dung sidung digana dohot diukir hau i, tung suman situtu do rupana tu anak ni raja i. Dibahen ma sirimanan manang na talina asa boi manortor. Boi ma antong manortor songon jolma. Gabe saban ma satongkin roha ni raja i. Dung sae manortor hau na ginanana i, disuru ma asa ditanom anakna i, jala hau na ginanana i rampak ma dohot anakna i ditanom, dung jolo dibuat ulu ni hau na ginanana i. Dung mulak sian parbandaan manang na udean, Martona ma raja i, songon on ma didokkon. Molo marujung ngolu ahu, songon hau na ginana i ma baen hamuna manortori ahu. Ai so adong be anakku. Hau na ginanamuna i ma goarna Sigalegale. Ai galegale ibana manortor. Di tingki i ma hamuna mangan dohot minum. Pasuda hamu ma sude artangku. Ai nunga purpur ahu so maranak, so marboru. Papurpur hamu ma sapatangku marhitehite na manortorhon sigalegale. Ndang jadi ahu tortoran ni jolma, jala arta na hutinggalhon pasuda hamu ma, ai tung na so jadi do teanon ni arti ni halak na mate purpur, asa unang tubu jolma tu tano on songon ahu halak na purpur. Inna raja. Di sada tingki marujung ma muse ngolu ni raja. Dipasaut natorop ma songon tonana i. Dibahen ma sigalegale manortori. Jala dipasuda natorop i ma artana di tingki hamateanna i. Mate ma muse Rahat Bulu, pande na so hatudosan, jala jonok ma ditanom di tanoman ni Rahat Raja. Hape di laonlaon ni ari, tubu ma disi hau ristok, lantong, sitorngom dohot sitaratullit. Dung hatiha i ma sude angka na purpur molo mate, ditortori ma dohot sigalegale. Jala arta ni na purpur i dipasuda jolma natorop. Di tingki na mananom badan ni sigalegale i rampak dohot bangke ni na purpur i, diboan ma tu huta anggo ulu ni sigalegale, jala dipamasuk ma i tu jabu ni na purpur i. Ndang boi sian pintu ni jabu masuk, alai sian toru ni bara do, dung jolo dibahen lubang hamasuhan tu jabu sian toru ni bara i. Sude do natorop na di huta i ingkon mangantuhi belekbelek, mangantuhi timba na sian bulu, asa muli begu jabu, muli begu Toba. Balok ma balok ni uma, balohan ma balokan ni hata, asa saut ma hata ni natorop, muli begu jabu, muli nang begu Toba, sai sorang ma sipasindak panaili, sideak pangisi, sitorop pinompar, penggeng laho matua. Molo adong parsahitan na leleng, dibahen ma muse sumansuman ni sigalegale, i ma parsili, na dibahen sian batang ni pisang. Lapatanna, singkat ni na marsahit i, i ma parsili, anggiat ma malum sahit na renge, asa muli begu ladang, unang sai marsahiti be. Parsili pasisihon bahenbahenan ni halak, asa mapultak tabutabuna, mulak tu ibana bahenbahenna. Songon i ma mula ni sigalegale dohot parsili di turiturian ni halak Batak. Halak na purpur, na jolo di tonga ni bangso Batak, ndang adong anina. Ndang adong tudosna, ndang marjambar di adat, ndang be mangalehon tuho tu natorop, jala pantang situtu mangalehon pasupasu tu pamoruonna. Jadi, molo halak na purpur, manang na ndang maranak, ndang marboru, sai soding do i sian natorop. Songon i ma jo turiturian ni sigalegale na boi tarboan ahu.